Өнер ордасы Алматыда қала күнін тойлау шеңберінде оркестрлер парады фестивалі өтеді. Осымен 6-шы жыл қатарынан ұйымдастырылып отырған шара классикалық музыкадан жанына рахат алатын талғампаз тыңдармандардың басын қосады. 25-27 тамыз аралығында Республика сарайының алдында Дархан даламызда өлеген халық әндері, ретро әндер, Еуропа хиттері орындалмақ. Алматы қалалық симфониялық оркестрден бөлек отырар сазы, мемлекеттік өрмелі аспаптар оркестрі бірлесіп жұртқа мерекелік көңіл-күй сыйлайды.